Señor Koopmans, mi ta kere manera cualkier partido politico tin politiconan of candidatonan cu despues di eleccion lo tuma retiro y señor Koopmans netamente a informa nos cu el a aplica pa trabounan y mirando e funcionnan cu e ta aplicando p'ele kisas liga na un partido politico esaki por perhudique y nos a bis'e nos ta respeta esaki y el a bisa cu e ta keda abri pa si den futuro e mester nos acerque un biaha mas pa asina kinana e participa como candidato riba lista di Raiz, e lo haci esaki libremente y mi ta mira cu e ta un profesional. Den e tempo cu el a fungi como miembro di Raiz el a duna nos hopi conocimiento, brinda nos conocimiento y netamente riba e tema akinanan ta caminda cu e ta un tema cu el a bin ta carga y e ta pasiona pa con pa trece solucionnan structural pa loke ta trata e maneho di desperdicio. E mes tabata e ultimo directeur cu tabatin na Selimar. Dus mi ta kere cu esaki ta cosnan cu ta pasa den cualkier partido politico. Mi ta asumi cu e partido politiconan cu a bay eleccion tin hendenan cu despues di eleccion ta tuma distancia of ta retira como politico pasobra nan tin otro interesnan personal of interesnan profesional cu nan ke persegui y kisas mara na un partido politico esaki por perhudica bo tambe. Nos ta un comunidad chikito y Señor Koopmans y ami, mi persona y henter e plataforma di Raiz a keda den hopi bon armonia cu otro, dus no ta tin no tin ningun problema pakico el a pidi su retiro y desde 1 november e no ta un miembro activo mas di nos plataforma.